ganupan Bapa Inang, sihol ipungkah hita lahoanta, parlobei sisei hita lobei dirinta marhiteihon hata ni Tuhan, ase martonggo lobei hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih Tuhan, domma ibere Ham hanami napas kehidupan. Janah sisei Ham ma hanami Bapa marhiteihon hata-Mu bani panorang on, ase adong joloman nami, laho mandalani ari-ari ni goluh nami, terkhusus ibagas sadari on. Amen. Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on na gabe hata ni Tuhan ai ma humbani Psalmen bindu 3 ayat 4. Tapi Ham do Jahowa gantar bangku inggot, hatunggungonku do Ham sipandirgak ulungku. Dalam bahasa Indonesia nini sonon Bapa Inang. Tetapi Engkau Tuhan adalah perisai yang melindungi aku. Engkaulah kemuliaanku dan yang mengangkat kepalaku. Hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, ketika kita punya pergumulan, ketika kita punya masalah hidup, huja do hita laho? Bani panorang on pe parpasalmen si Daud memiliki masalah hidup, memiliki pergumulan hidup, na ija anakni si Absalom menghasut haganupan rakyat ase magigi hubani Raja Daud. Janah sihol do Daud ijon ipamate sidea. Sihol do si Daud isingkirkon sidea. Halani ai laho do si Daud marponop Bapa Inang, janah mangindo pangurupion hubani Naibata. Martonggo do ia bani Tuhan, ase goluhni nyaman, ase goluhni ipelihara, janah ihasomani Naibata. Bani panorang on ambilanta ibagas sadari on ihatahon do, Engkau Tuhan adalah perisai yang melindungi aku. Ihatahon do gabe gantar do hape Naibata, gabe perisai do hape Naibata, na boi melindungi nyawa Daud. Ternyata kedudukan Daud sebagai raja bani panorang ai lang boi melindungi ia. Tapi na boi melindungi ia, ai ma pitah Naibata. On do na gabe penyemangat bani Daud, hassi pe magigi halak haganupan hubani, tapi Naibata lang magigi bani. Hassi pe ia punya pergumulan, bahkan orang-orang mengatakan Tuhan itu tidak ada. Tapi Daud mengatakan, Tuhan itu ada, dan Tuhan itu mampu mengubahkan pergumulan Daud, mampu untuk menyelamatkan nyawa Daud. Bapa Inang hita haganupan, on ma na patut iteladani hita, on ma na patut icontoh hita bani pargoluhanta. Ra do sipata halani masalah hidup, halani pergumulan hidup, mambahen mapingor ulunta, mambahen stres hita, mambahen songon na tonjan pangahapta. Bahkan ra do sipata terjadi tolu B ai. Borat, borit, bahkan borot pangahapta dengan masalah-masalah hidup yang silih berganti dalam hidup kita. Tapi ulang mabiar Bapa Inang. Ketika hita marondos bani Tuhan, ketika kita datang mangindo pangurupion bani Tuhan, marhiteihon tonggonta, Tuhan akan hadir untuk menyelamatkan hidup kita. Tuhan akan hadir laho mambere dalan keluar hubanta. Songon Daud, na ibere Tuhan dalan keluar, janah songon Daud, na lang mabiar ia mangidah halak na magigi hubani, bahkan beribu-ribu halak na magigi hubani. Idah hita bani ayat 7. Seng mabiar ahu mangidah marribu-ribu halak na roh manlawan ahu inggot. Anggo ibagas kejujuran do ia Bapa Inang, anggo ibagas toruh ni uhur do ia mangindo bani Tuhan, maka ketakutannya bisa berubah menjadi semangat hidup. Lang be mabiar ia. Bahkan goluhni na terancam pe, ipondosni do bani Tuhan, dia tergantung kepada Tuhan. Janah iandalkonni do Tuhan bani goluhni. Dia tidak mengandalkan uangnya. Dia tidak mengandalkan kedudukannya. Tapi yang diandalkan dia, Bapa Inang, hanya Tuhan. Halani ai Bapa Inang, mari roh ma hita bani Tuhan, mangandalkon Tuhan bani goluhta on, ase tetap ma hita memiliki ketergantungan kepada Tuhan. Halani anggo tergantung hita bani Tuhan, hidup kita, nyawa kita, nasib kita akan sepenuhnya dilingkupi oleh Tuhan. Na paduahon Bapa Inang, baen hita ma Tuhan na gabe gantarta. Milikilah iman di tengah-tengah tantangan masalah hidup kita. Halani haporsayaonta do na boi paluahkon hita Bapa Inang. Imanmu yang bisa menyelamatkan engkau. Jadi seberat apapun masalah kita, mari datang kepada Tuhan. Mari marondos bani Tuhan. Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan. Tuhan akan mencukupkan hidup kita. Tuhan akan memperlengkapi kita. Janah Tuhan akan memberikan jalan keluar buat masalah-masalah yang kita hadapi, Bapa Inang. Selamat bergumul, selamat mengandalkan Tuhan. Selamat memakai Tuhan na gabe gantar bani pargoluhanta. Ketika Tuhan na gabe gantar bani pargoluhanta, maka goluhta on akan memiliki kenyamanan dalam hidup. Tuhan ma na mangkasomani goluhta, laho mandalani ari-ari ni goluhta. Ketika Tuhan menjadi hasomanta, dukacita akan berubah menjadi sukacita. Tangista akan berubah menjadi tawa malas ni uhur. On ma na gabe kekuatan banta. Milikilah hati na toguh, pengharapan na toguh, hatengeron ni uhur hubani Tuhan, ase goluhta on memiliki kenyamanan hidup. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ipagolpa Ham hanami marhiteihon hata-Mu, ase totap hanami memiliki haporsayaon na toguh, bahwasani Ham do gantar nami, Ham do perisai nami, tempat perlindungan kami. Nyawa kami terancam, kehidupan kami terancam, bahkan goluh nami on Tuhan buei do tantangan hidup. Tetapi ternyata ada Tuhan di pihak kami. Halani ai Bapa, anggo bergumul hanami pasal sitaronon nami, pasal ekonomi, sakit penyakit, halak na manunsai uhur nami, pasal keluarga atap aha pe ai Tuhan, ipondos hanami ma hu tangan-Mu, bas tu Ham Bapa, bere Ham dalan keluar huben nami. Ketika kami bergumul, ketika kami angkat tangan dengan masalah kami, kami yakin ada Tuhan di pihak kami. Roh do Ham Tuhan laho mangurupi hanami. Halani ai Bapa, pargogohi Ham hanami, ase ulang mago haporsayaon nami, ase ulang tonjan paruhuron nami, tapi boi tetap hanami semangat laho mandalani ari-ari ni goluh nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami. On ma tonggo nami Bapa, hanami martonggo ibagas Kristus Jesus Tuhan nami. Amen.